Hiche thusim hi pasal mi gup hi kihuilha ding ahin lena hin alengdoh tauvin ahile ahung kile lang uva hin vadung chung lah hin alenau chu boina ahung um tan, vadung sunga island neo khat na kinga ding atiuvin alenglhah uvin ahile hiche lai lah chun gam mi ho le numei phabep hi gang khat hi ana um uvin ahi. Hiche loi chu ipi pi hung ti uvem? Ahiloule hiche lai muna kona chu dam le bit a hung kiledoh kit u ahinam? Nahet nom a le thusim hi ajon chan gei kat le hel a nana ngai dingin kahin teme. Chule channel kithopi nan advertise hung um ji ho jong skip bol le hel a, a full full a neina vetpi ji diuvin jong kahin tem kit uve. Thusim hi nangai nom a ahile group dung hihen, status dung hile nathot son na thei thei a nana thot son dingin kahin teme. Thildang ima seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Thusim ngai tau hite. Movie kipat na hin pasal mi gup hi lenna alen pet u akimu in, amaho jong in a aum khop val jeh uva chun mun chom a kihuilha dinga che ding chu ahiuvin, ache uvin ahile achena diu mun alhun uva chun aloi khat pau chun amit hi ahin kisuhkhah tan, kho amu thei tapon ahile achena diu mun a nomtah a um thei talou chun aloipa diu agel khohna jal uva chun in langa kile kit ding atiuvin ahung kile kit tauvin ahi. Amaho jong ahung kile kit uvin, ahung leng leng uvin ahile twikhanglen lentah, vadung lentah mun khat hi ahin pha tauvin, twikhanglen lailung tah apha lai tah uva chun alenna chu boina hi ahung um tan, aselha ding chu ahung hitan, chutilouva athao jong chu ahung lhom tan. Hiche phat chun amaho jong alunggim lheh jeng tauvin, avel le le uvin ahile vadung sung lah, twikhanglen sung lah chun island neo khat hi ahin mu tauvin ahi. Hiche island sunga chun koidang ana umlou, numei keuseh hi aum kit uvin, amaho hi hiche island sunga kikhosa chu ahi kit uvin ahi. Alangkhat a pasal ho jong chu alunggim lheh jeng uvin, akihoulim lum uvin, alennau jong aleng sot thei ahi talou jeh chun amaho jong chun island neo khat ahin mu phat uva chun hiche island jot ding chu ache tauvin ahi. Ajeh chu hiche island muna chu kinga a semphat thei hile semphat ding, ahilouva le mun danga ho hetsah thei ahile hetsah ding ti chu alunggel u ahin, hiche phat chun amaho jong island jon chun akum suh tauvin ahi. Amaho loi jong island lang jona ahung len suh chu anoi langa um numei ho mi ni chun ahin mu lhon tan, alung hon adong lheh jeng lhonin, amanin amu lhon phat chun hiche ho loi hung ding chu anga lhonin, kisel lhonin, vetlhih ding hi ati lhon tan ahi. Pasal ho jong chu ahung leng leng uvin, island chu ahung lhung tauvin. Amasapen a chun Danny kiti pasal pa chu ahung kumlha in, aban a chun Mike ahung kumlha in tichun aloi ho sese chu ahung kumlha tauvin ahi. Alangkhat a aloi ho lah a amit kisuhkhah pa, kho mu theilou pa, ama jong chu ahin puilha uvin, ama ding chun ahahsa lheh jengin ahi. Amaho loi jong island ahung gei uva chun Danny jong chun agam le go chu adei lheh in, thil um ho chu ave nom lheh jengin, avah le le in, ave le le in, ache le le in ahile, hitia ache le le na chun ganhing nasatah khat hi ahin mu tan. Hiche ganhing chun ama lang ahin jot jeh chun aman jong a pistol chu aladoh in, ganhing chu akaplih tan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan. Jan ahi phat chun amaho jong vadung pang chun umna ding akisun uvin hitichun aum tauvin ahi. Amaho lah a pasal khat pa chu a-eh ahung soh tan. A-eh asoh phat chun apam lang a-eh kathah ding atin ache tan ahile, achena langa chun mihem kukang keu khat hi ahin mu tan. Ati aja behseh jengin apeng tho in, akap tho jeng tan ahile, aloi ho jong chu alung adong thei lheh jeng uvin, amaho jong agan athei bang chun aloipa umna lang chu adel phei tauvin ahile, mihem kukang keu hi ana hi tan. Amaho jong chu akihou khom uvin, hiche a hi mi that ji ahilou a le gam mi, jou mi, mi gimnei tahtah hi um ahi dan hi, kithat to jiu ahi dan hi tin akihou khom uvin, amaho jong ati u aja thei lheh jeng uvin ahi. Phat ache chen ahile jingkho hi ahung vah tan. Hiche island sunga um numei ho lah a lamkainu, Diana kitinu hi Pathen ahou pen chu kimu in, ama keu hilouva numei tamtah pi jong aum uvin ahi. Diana jong chun ataona a chun a Pathen pa koma chun, hiche lai mun a hin pasal ijat ham ahung lut in, hiche ho hi keiho huhdoh dinga nahin sol ham, atin ataovin aseitan ahi. Amaho hin hiche ho loi hung chu ahetsoh u ahitai. Alangkhat a Danny le Mike jong chun don ding tui hi avaimo lhon tan, don ding tui hi ahol lele jeng lhon tan ahi. Vadung panga aum vang uva don ding tui iti ahol u ham ti hi question tamtah pi aum jin, aumdan hi twikhanglen tui hi tua eiho tui don banga mo don don thei chu ahipon ahi. Alangkhat a lenna sunga chun amit kisuhkhah pa le David kitipa hi aum lhon in, amani jong akihoulim lhon laitah chun alenna sung lhon a chun gam miho khat hi ahung kal tan ahi. Hiche gam mipa chun David teni chu tha ding atin, David jong chun ahet phat na chun ama jong akihei in, ave in pistol chu akilah doh in akaplih tan ahi. Apam langa um Will le Max jong chu avah lele lhon in ahile, lenna umna langa flare gun hung kikap gin chu aja lhon tan, amani jong che ding ati lhon tan ahile, akhel lang lhon peh a numei khat gam mihon ahin del chu amu lhon tan ahi. Numeinu jong chu ahung jam jam in ahile, amani kom ahin phah dinga chun, amani jong chu gam miho hinte atin, ati ajah in gamlah lang chun ajam lut tan ahi. Will jong chun numeinu chu suhtanga ngah ding kihoupi ding atin adel phei tan ahile, gam mipa jong chun anung nung chu ahin del in, Max jong chun a pistol chu aladoh in gam mipa chu akaplih tan ahi. Numeinu jong chu atijat behseh jing jeh chun hajam chun ajam tan ahile, Will jong chun atingin aman tum tan ahile, numeinu chun ahet khah lou, atijat val jeh chun akhut chu ape pe in, alha phat chun ama jong gamlah lang chun toh keke in ajam kit tan ahi. Danny le Mike jong chu gamlah sung chun avah lele lhon in ahile, numei ni hi ahin mu lhon tan. Amani chu ahoupi lhon in, hou ding ati lhon in ahile, numei teni chu akicha lhon behseh jeng in, Danny le Mike umna chu dalha in ajam mang lhon tan ahi. Alangkhat a Will le Max jong chu thang a hin ahung ngoh lhon tan, numei ho chun ahin man tauvin ahi. Hiche lai gamsunga um numei ho lah a lamkainu Diana chun hiche teni chu tha ding hi ati tan. Aloi ho chu thasah ding atin ahile, atha got laitah uva chun numei ahuhdoh nu chu ahung lhailut in hiche nu chun, that hih uvin, amani jong eiho tobang bang ahi e, atipeh tan ahile, Diana jong chun alunggel chu ahin gel nem kit in, atha ding pehna chu athat tapouvin ahi. Diana te hon jong adalhah lhah uva chun, akhao akihenna ho chu alhappeh pouvin ahile, ahuhdoh nu numeinu chu ahung lhai in, chemcha chun a-at tan peh in, amani ahung potdoh kah chun adalhah in ajam tan ahi. Alangkhat a Danny le Mike jong chu avah lele lhon in ahile, Diana tholoi a Pathen hounau mun chu agavah lut lhon tan ahi. Will le Max jong chu lenna umna lang chun ache lhon tan ahile, amun alhun lhon a chun kot ana kikhah in, kot akikhah phat chun amani jong alungdong lhon in, kot chu kangchan ahong lhon tan ahile, kot a kon chun gam miho mi khat chu athisan ahin mu lhon tan ahi. Hiche amu lhon phat chun amani jong alunggim lhon in gangchel chun sungin alut lhon tan ahile, aloi teni jong chu khohelou tobang in ana um lhon tan, aloh ling vel jeng lhon in adong lhon tan ahi. Alangkhat a Diana tholoi numei ho hi ahung kimu kit tauvin, hiche holoi jong chun Zomi ho athisa thilong khat chu adom phei uvin, a Pathen houji nau mun a chun akoi uvin. Diana chun a Pathen pa kom chun, keiho chunga hi boina lentah hung soh ding ham, tin ataovin asei tan ahi. Phat achen ahile jan hi ahung hitan. Jan ahin genthei tah chun vadung pangin amaho jong akichol kit uvin, jingkho ahung vah vah hin amaho jong chun gam mipa chu vui ding atiuvin, ko hi alai tauvin ahi. Hitia ko alai lai tah uva chun Diana le aloi ho chu ahung lhailut uvin, hiche holoi chu tengcha chun adoi uvin, ahipoi e, hichepa gam mipa thilong hi neipeh uvin, tin ahung kithum tauvin ahile, amaho jong ahung kikhom uvin, amahon jong agel uvin ahile, amahon gavui sanga min hitia adei ahile, pe ding hi jenge atiuvin, anoppi uvin, athilong chu ape tauvin ahile, Dainathe holoi jong chun athilong chu akidop phei uvin, adalha kit tauvin ahi. Dainathe holoi apotdoh doh uva chun, Max chun aloi ho koma chun, ahipoi e, hichea eiho imo um sang uva, hiche holoi chutoh kihettopi a, ahilou ahile, amaho jong chun eikithopi thei u, loi khat hi got ding ahi tin aseitan ahile, aloi ho chu anom lou jong aumin, anom jong aumin. Anom ho chu Danny le Mike le Max amaho thum bou ahiuvin. Mike jong chu anop val jeh chun, lenna sunga thil le loi ipi ipi ham um ho chu agaladoh in, hiche numei ho chu gapeh a kihoutopi ding atin akigo tauvin ahi. Amaho thum jong ahung kigo uvin, lenna umna chu ahin dalhah uvin, numei ho umna lang jot ding ati tauvin ahile, lamkah a chun gammi atha teniu chu thing a hin ana hen uvin, athisa chu ana koi uvin ahile, amaho jong chun hiche amu phat uva chun, hiche holoi numei ho hin eisuh kichat got ahi atiuvin, apel uvin, ache tauvin ahi. Hiche holoi thum numei ho koma aumna lang uva ache phei u chu, numei khat nu hin gal a kon in amu tan, amu mu chun ama jong aloi ho umna lang chu adel phei tan ahi. Mike te holoi jong chu numei ho umna mun chu, a Pathen hounau mun chu agalhung tauvin ahile, asung um uva chun koimacha amu pouvin, chomkhat jou chun numei ho chun ahin um uvin, tha ding ahi atiuvin. Numei ho lah a lamkainu Daina jong chu akipah mong mong pon ahi. Mike te ho jong chun kong le bel thil ipi ham achoi ho chu asuhlhah uvin, Daina koma chun, eiho hi loi khat hiu hite, kiheu hite, hiche ho jong hi iman khom diu, nangho ding ahi e tin aseitan ahile, Daina chu alungdam pon, alunghan jeh chun tha ding atin ahin deldoh tho tan ahi. Amaho jong chu atijat behseh jing jeh chun athil le lo choi ho chu adalhah uvin, ahung jamdoh tauvin ahi. Mike te ho ahung potdoh doh uva chun, Daina aloi ho numei ho chun athil hin choi ho chu ave uvin, von ho jong chu akilah uvin, aki-ah uvin, akipah thei lheh jeng uvin ahi. Ahinla alamkainu Daina chu akipah mong mong pon ahi. Phat ache chen ahile, jing nikho hi ahung hi kit tan. Jing nikho hin numei ho lah a ana huhdoh nu chun von adalhah ho chu akivon in Max kom chu ache tan ahi. Aumdan hi Max hin ana huhdoh jeh chun Max hi ana dei in, aguhthim a alungset chu ana hitai. Max jong chun coffee hi ana don in, coffee chu hiche numeinu chu adonsah in ahile, numeinu chun aiti a ana don khah lou ahi jeh chun akidah behseh jeng, aset lheh in ale jam tan ahi. Hiche nu min hi Maya ahin, Maya jong chu aloi ho hitoh, a Pathen hounau mun a chun aumkhom uvin, aloi ho koma chun, ahipoi e, hiche ho lah a Mike kitipa khu kalungset doh ahitai e, kadei val jeng e, ati tan ahi. Maya jong chun a love story asei laitah chun alamkainu chu ahungin, alamkainu chun kipah tah chun, Pathen pan eihin donbut in, hiche holoi khu toh kihe uvin lang, kithokhom uvin lang, gammi ho chu that uvin lang, atha chai teng leu, amaho khu that kit uvin tin ahin seitan ahile, Maya in Mike ana lungset adei jeh chun alung agim tan, ama anom be tapon ahi. Chule ama keu hilouva, aloi dang ho jong chun hiche holoi chu toh kihetto a, umkhom ding, lupkhom ding ti hi alunggel u chu ahin, alamkainu vin hitia ahin sei phat u chun amaho alunggel u chu anomsoh tapouvin ahi. Phat ache chen ahile sun lang hi ahung hitan. Pasal ho jong vadung pam chun akitung uvin, akihou limlim uvin ahile, hiche pet don tah chun Maya le aloi khat chu Mike koma chun ahung hon in ahung kihoupi an tan ahi. Alangkhat a Will chun twi lah a nga ho chu mat ding atin akhoh lele tan ahile, Maya aloinu chun amu phat chun adel phei in ahile, hiche kah lah a chu Max chun chance lah ding ahi atin Maya chu aga kiss tan ahile, Maya chun anopsah behseh jengin, koi lunghan mal a chun ama jong chun Max chu aga chop le tan ahi. Hiti chun amaho jong loi khat gol khat chu ahung hitauvin, ahung kihe he tauvin, ahung kihou hou tauvin, ahung kingap sung gam tauvin, numei ho jong chun pasal ho khat cheh ana kilah uvin, pasal ho jong chun numei ho chu khat cheh ana kilah uvin, hinkho nomtah man ding atiuvin. Numei ho jong chu narel chung ho chun akal uvin, narel ho alo peh uvin ahile numei khat nu chun vadung langa kona gammi ho konga ahung kitol u chu ahin mutan ahi. Hiche amu phat chun ama jong chun dih theilou ding ahi atin gangchel in akum lhen. Aloi ho kom chun asei uvin amaho jong ning khat na chun akisel tauvin ahi. Gammi ho jong chu vadung pam hi ahung gei tauvin ahile, gammi ho mi ni ana kithat, athilong ana kikoi chu a boss pau chun ahin mutan, amu phat chun alung ahang lheh jengin ahi. Alangkhat a David chun kho ahepha pon, vadung pam a chun akichem lele in ahile, gammi ho jong chun ahin mu tauvin, anaiphei uvin David chu athat tauvin ahi. Gammi ho jong chun David atha jou uva chun, gammi ho mi ni athilong hon chu akipoh uvin alejam tauvin ahi. Hiche jou chun Max tholoi chun aloipau David chu ahin holmo tauvin, ahol lele uvin ahile, gamlah mun khat ahin, pullah mun khat ahin, ahin mudoh tauvin. Max jong chu alung ana lheh jengin, ilah lo thei pon. Amaho jong chun hiche lai mun chun ko alai uvin, aloipau David chu avui tauvin ahi. Phat chomkhat jou ahin, Max chun adongmanu chu akipuiyin gamlah chun avah lele hon tan ahile, lenna akileh lha khat, alui khat hi ahin mutan. Hiche chun adongmanu chu asunga chun apuilut tan ahi. Alangkhat a aloi ho jong chun Max jong chu aholmo tauvin. Hitia ahol laitah uva chun numei ho chun lungthim se ahin keng tauvin, pasal sese chu numei ho chun ahin man tauvin ahi. Max le adongmanu jong chu asung alut lhonin ahile asunga chun kukang keu khat hi ahin mu lhon tan. Hiche chu numeinu chu Max koma chun, hiche kalamkainu chu ahi tin aseipeh in, apam lang ahung potdoh kit lhonin, numeinu chun Max koma chun, Diana chun, kalamkainu, ka Patheinu chu athi tai atin, athi ahile ipi dinga hitia hi phatseh a akihoulimpi jing thei ham, tin asei tan ahi. Max jong chun agelin ahile, ahethem thei pon, ahethem thei lou le chun ama jong hiche lenna sunga chun alut kit in thil ahin hol tan ahi. Ahol holin ahile diary khat hi ahin mutan, hiche diary chu ahin sim tai. Masang lai ahin gal ana umin, hichea kikapto lou a chun miho jong chu chena ding vana ding hetalou in kipel jou jouvin ajam cheh jeng tauvin. Hichea chun sister khat hin chapang tamtah api hi bus a in ahin puijin, lenna lenmangpi ding hi ati tan ahi. Amaho jong chu bus a chun ache uvin, lenna umna aphah uva chun lenna chun akal uvin alenpi tan ahile, lamkah a chun hui le go ahung kitho tan. Hitia hui le go akitho phat chun lenna chu aleng thei tapon, hiche island sunga chun ana kilelhah in, akilelhahna chun mi tamtah pi chu ana thi uvin. Ahinlah tua alamkainu Diana hi chapang cha bou ana hi nalaiyin, ama hi ima ana tipon. Hichea alamkainu sister nu chu thi dehdeh hing dehdeh hin ana umin, Diana hin ana jenin, hitichun phat ana che chen ahile, kum 10 jou lang ahin a sister nu chu ana thi tan ahi. A sister nu athi a kon chun Diana chun chapang ahing sese, aum sese chu ama khut noiyin ana umsah in, ama hi lamkai a, hitia hiche lai a kona potdoh louva, hiche lai muna khosa den uva leader hi ana tu ahi. Hichea kona chu Diana in aumkhompi numei ho chu hiche lai muna kona chun ana potdoh nom lheh jeng uvin, ahinlah ama chun, i sister nu, i lamkainu chu ahing nalai e, atin, ajou jou chu ana seijin, ana umpipin ahile, amaho jong chu potdoh theilouva ana um um leu hitia hi ngong den chu ana hi uvin ahi. Alangkhat a pasal ho jong chu mun khat hin apui uvin, Diana chun ipi ipi ham chu aseijin tha ding ati tan ahile, hiche pet dan tah chun Max le numeinu chu ache phei lhonin Max chun Diana in ajou jou asei dan thu chu aseijin pistol a kaplih ding atin ahile, anung langa um Diana numei ho chun Diana chu ahin that tauvin ahi. Ajeh chu numei ho jong chun pasal ho chu kichenpi a hinkho manpi ding lunggel anei u ahin. Ahinlah Diana chun hiche ho chu gel phalouva pasal ho tha ding ati jeh uva chu asoh numei ho, anoidou ho jong chu lunghang gam u chu ahi in ahi. Phat ache chen ahile jingkho hi ahung vah kit tan. Amaho jong chu akihouto uvin, hiche lai muna kona lendoh ding, potdoh ding hi ati tauvin ahi. Amaho jong lenna umna lang ajon uvin, lenna chun akal uvin, len ding ati tauvin ahile, gammi ho chu konga hin amaho that ding chun ahung kit uvin, amaho vang phat chun lenna chun ahin toudoh uvin, lenna chu astart uvin, aleng tauvin ahile, gammi ho chun athat man tapouvin, gammi ho chu gepthetna chun aumna mun lang uva chun akile kit tauvin ahi. Hichea Max te ho loi jong alendoh phat uva chun, phat chomkhat louva hin mun khat hi agalhung tauvin. Hiche lai mun alhun uva chun amaho jong numei ho chutoh ahung kilungset tauvin, khat khat na chun ahung kidei uvin, ahung kicheng tauvin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipah thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.